olen valmis vastama kõigile asjakohastele küsimustele. Aitäh! Küsimused kõigepealt Valdo Randpere. Mul on mitu küsimust, kas tohib need korraga öelda? No ikka üks saaval. No mul on nii palju, et ma ei saa üks saaval öelda. Esimene küsimus on pensionilisa, et eelmise aasta tulemit me ei tea palju see maksis, ma näen seda eelarvet, palju ta siin on ja mul on tunne, et see on jälle ala rahastatud algus peale, et siin on natukene üle 6 miljoni euro pandud, mis on alla 100 miljoni Eesti krooni eelne aasta, ta tegelikult vist pidanuks maksma minegu sõel 108. Teine küsimus, eelarves on linnahalli hoolduskulud 434 000 euri. Me kinkisime linnahalli eelne aasta ära põhimõtteliselt, kus juures me vandusime ennast vabaks igast vastutusest, igast kuludest kõigest. Miks meil on mingid kulud veel seos sellega? Ja kolmandaks, mina ei suuda kusagilt välja lugeda sellist vahet nagu, et me oleme ehitanud hulga munitsipaalkortereid siin aastate jooksul. Me ehitasime nad tunduvalt kallimalt, kui me neid välja üürime. Mina tahaks teada, kui suur see vahe on siin. Räägivad linnavalitsuse töötajad kuulujutud asemel, et umbes 10 miljonit eurot maksab see maksumaksel iga aasta. Aga ma seda summat siit ei suuda välja lugeda. Äkki linnapea suudab öelda. Nii, vastused. Aitäh. Härra volikogu esimees, mul on rida täpsustus. Esimene moment kokku esitati 4 küsimust. Nüüd 4 esimene küsimus oli see, et kas tohib korraga esitada kõik küsimused. Õppige lugema arvutama 4 piires. Nii. Rohkemat ei ole teil vaja. Nii. Nii siis, kui oli 4 küsimust, samal ajal minu teada nähaks ette 2 küsimust esinejale. Neljast millised 2 ma peaksin valima? Ei, vabandage, ma küsisin valikogu esimehe käest, mina ei ole teiega kahe kõnes praegu. Noh, võtke järjest. Võtame järjest. Esimene, kas tohib korraga esitada? Ei tohi. Teiseks küsimus, kas pensionide suhtes oli alarahastus? Ei olnud alarahastus. Aitäh. Valdo Randpere. No ma teen suue katse nüüd kahe küsimusega, kuigi ma tean, et ma... Ühe kaupa. Ei, 2 tükki lubati nüüd. Ühe kaupa. 2 küsimust on ette nähtud ühe päevakorrapunkti arutamise juures. Oh. Ma esitan ühe küsimuse. No, aga tal on juba 2 küsimust esitatud. Lugupeetud linnapea, mina just lugesin lehest, et linnavolinikud on teie tööandjad ja ülemused, nii et olge nüüd viisakas oma ülemusega. Kuigi te mida autoga sõitma ei viia, aga vastake mu küsimusele. Et linnahalli hooldamiseks on ette nähtud eelarves 479 000 eurot. Kuigi me eelmine aasta kinkisime linnahalli põhimõtteliselt ära, me tegime mingi ühisfirma, aga meile pidanud mingeid kulusid olema. Vastaspool pidi saama tasuta maakasutusõiguse ja selle eest katma kõik kulud ja investeeringud. Millest tekib selline 479? Mille peale see läheb siis? Kas ma õieti saan aru, et ära Randpere esimene küsimus oli, kas ma viiksin teda autoga sõitma? Vastan teile, et ma valin, keda ma viin autoga sõitma. Aitäh!